Ni rétna agus tá daniu cúteh an chuúdíhcarta he imar an sá agus don cúigiúbáta is siad limnech. Chora na héir an an tiide fémar a bhí ar fa an éilúpla blion henne techt asteachchan sa agus tá sé puúte chu an cúigiúbáta 16. Sicin sa céan san chohíleáhíil sé an chohíle satá agus a ríiste chohíle sa cúdíag sé trí blion a chah gan éfa a bhuachtaint sé se an buchail. John Kiley.